dukan do pen sitame small family ha chepareng un pu isi a-proof neli methang ma sitame chelonglo. Kardom jirpo lapen jirpi atum mate kadokave aphan atum pini labangso video along pen puthot thihek pen lamthe chepacheponthu nang labang ke lalo. Neli labangso kula jerso do labang ke mo nangklanglo pute ningkan isi kechoklo jirpo atum. Lasi la ningkan isi angbong mate neli la ningkan isi angbong kulat do pen neli kopisi avarsai kelong ma labangso video along puthot chethanponthu nang labang ke lalo. Neli kulat dode aphrang aphrang ke siksak pik mate penang an katora do jirpo atum. Ahok tinji ne tintini sitame neli ahok alam si nangtum aphan abang chethanpo. Nelitum a-family labang ke bangpho do. Nelitum hem hum le kam klem thurpak thurpak pusitame an e-om aphan sitame chedordedetlo jirpo atum. An e-om chedorde abang lalo nelitum hidi longle ta avedetlo, hidi avedet apotsi an sitame chedordedetlo. Inglong alongle do, inglongle abang ke chiri photrok vet sitame soksu nempo phelo, nok asi me, nok sitame tikilo, la-an chotlo, la-an pen abang ke chedordedetlo jirpo atum. La along ke la ration card asang ta longlo, la ration card asang abang ke chiklo jon sitame chiphope. La pachepho aphan abang ke sok emon monit tok nang jirpo atum. Sitame sok emon monit sitame kelong sok longlo. Athe hidi avedet masi sok sitame avedetlo. Ke la sok emon monit aphan sitame bang along sitame achiri klem nangkok tilo, lapen hajira sitame do nangkok tilo. Jo lason ajanlo. Lapen keklem abang jakongpi akam saide la hoihui pong ke hem an nangchopo, han sitame avelo jirpo atum. Bida han lokloklo arnivang chonang nang. Bida han mate la kangmoi kalangdang han thor arnivang ta lason chonangpo ke nelitum abang ke jangthu ahan, jangthu han mate la alu dali sitame chori sel jirpo atum. Labang neli thantap pusi nangtum mathai sitame ahoklo. Lower ta lower family chadilo jirpo atum. Athe neli pai neli po atum sitame kaporhe avedet masi la akam eklem chikiloklo, jakong chikilok chonanglo. Lasi ko-an ma klenei abang ke kledetlo. Ko-an ma cholongnei abang cholongdetlo. Lasi penang an kasiksak thedunglo. Lasi neli sitame penang an kaporhe kelenei a-demand abang neli un-edetlo non abang ke. Lasi penang an kasiksak dolo, lasi neli labangso akulat jerso do pen penang an avarsai sitame chelonglo. Penang an kesung pen chepajoklonglo labangso akulat do pen. Nelitum non ningkan isi keplenglo, neli pai neli po, nelitum angton sitame kam klemklepinlo. Neli pai neli po atum kam klem sitame un-edetlo non abang ke, amek ave saidelo neli pai neli po atum sitame. Lasi non abang ke kam klemklepinlo ningkan isi angbonglo. Neli pai neli po atum sitame kam paklemklepinlo. Neli sitame kam klemklepinlo. Sitame kam klemklepin sitame non abang ke kopima choi sitame cholonglo. An sitame non abang mathajoklo. Dokan masi nangpangrenglo lapen kechoi kopima, jangthu han kopima non abang ke methang si dokoklo pusi choi ninghang, choi ninghanglo. Jo lason ajatlo. Lasi neli pini labangso video kabonai abang lalo. Mane dukan do pen sitame small family ha chepareng un pu isi a-proof neli methang ma sitame chelonglo lapen nanglitum ma sitame labangso a-proof abang nang share longlo. Lasi nanglitum business nanglitum sitame klem nangji jirpo atum. Bang akhai atum ene le business kerung pro kali. Business klem pen ale do pu chini pameka, laso apotsi bang nahok le langdam sitame bang akhai si dukan abang ke nangdo thiplo. Lasi nanglitum sitame apot nahok hepin pen business klem tha. Lapen nanglitum aphan choningrilo, business aphan nangning hang pulote apot nahok hepin pen klem aphan choningrilo. Labang ke nangtum along punji dopik nangji pute ang ne punji labang nangtum 10,000 15,000 ta chok. Neli sitame labangso kula do labang ke 10,000 pensi dolo, neli aphrang video along sitame neli thanlo, 10,000 pensi neli labangso akula dolo pu abang nangchethanlo. Pathebom pathebom nangpo jirpo atum, neli aphrang 10,000 pen amal vanlo, sitame non abang ke hopta arui alongsi 20,000 amar van nangji jirpo atum. Hopta arui 20,000 pulote chiklo jon along abang ke 80,000, 80,000 amar neli van nangji. Lapen an sion holo, sion hot abang ke bisi lo jirpo atum, abaki chos, sion hot abang ke abaki chosi 12,000, 14,000, 15,000 chot lason ya lo neli paklang poda ho. Sion hot mane la December, January, February, March, la chiklo jon thom phli laso angbong lo. Ladak abang 14,000, lapu abang, ladak abang 15,000 jula. Hopta arui pulo la. Pore dak abang ke 14,000, dak 14,000, dak abang 15,000, jula samjalo hopta arui along baki lo jirpo atum ke dhorok 12,000, 14,000, 15,000 pone je, arnisi along kan lo, arnisi along 2,000, 2,500 lason lo baki abang, anke la cash abang longpo 2,500, 3,000, anke dhorok 3,000, anke lapu dhorok baki along 2,000 ponte, Arnisi along 5000, arnisi along 5000 pulote, 1 week along ke 30,000. 30,000 ke 1 month along pulote lake 1,20,000. Jo lason lo nanglitum ta, pini dokan dobom, pathebom non. Dak pen sitame nanglitum, family sitame dak pen, labangso dokan pen sitame rengpo. Lasi neli dokan do pen sitame ale do lapen family chereng un punu. Labangso a-video along pen a-proof nangpaklanglo. Neli methang sitame a-proof chelonglo. Lasi pini a-video neli angsen tan koklo, puthot a-video along le puthot chongthunang.